Ари амш акраҵанакуеит еиҳаракгьы Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьраан зҵеицәа хабарда ибжьаӡыз анацәа рзы. Фируза Қаԥҳа 22 шықәса рыҩныҵҟа Ахьӡ-аԥша апарк ахь дааиуан. Лара илыздыруамызт лыҷкәын изқәа ҭыԥ ахьыҟаз. Зыԥсыбаҩқәа анышә иамадоу рҳаҭгәынқәа днарыдгылон, знымзар-зны лыҷкәын иԥсыбаҩ рыԥшаап ҳәа дгәыӷуан. Ҩышықәса раԥхьа, лаҵарамза 29, 2015 шықәсазы, аҳбиук аӷацәа икарыжьыз авертолиот аҿы иҭахаз аибашьцәа 13-ҩык рхаҭарақәа шьақәыргылан Хорватиа имҩаԥыргаз аекспертиза ала. Иахьатәи амш ари нас аибашьра еилгазар ҳазыԥшын зегьы, избанзар, хабарда ибжьаӡыз рацәаҩын. Ҳара ари хабарда ибжьаӡыз ҳаԥыхьатәи аибашьраангьы нас усҟан хабарда ибжьаӡыз рҳәон, аха ари аибашьра хаҭала ҳара, сара исыхькыс, сыҷкәын заҵәы 22 шықәса сишьҭан сыԥшаарц. Амала абри апарк аҿы сааиуан есымша, абри 22 шықәса раамышьҭахьоуп сара ибаҩқәа ԥшааны иансоу. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит, убри раԥхьаӡа еиҿызкааз Леонид Иван-иԥа Лакербаиа аԥхьа днаргыланы, Красный Крест аҿы аҳәара ҟаҵаны абас иҟарҵаз иабзоураны, иахьа имаҷымкәа рыԥсыбаҩқәа рыԥшаахьеит, иҭырҵаахьеит. Иԥшаамкәа иҟоугьы убырҭ рыԥшаар, нас ранацәа, рабацәа рыԥсы ахьынӡаҭоу, ргәы рҭынчны рынацәа мҩақәлон. Аџьар Ҟаԥшь Жәларбжьаратәи аилакомиссиа аиҳабы Хелен Стар илажәақәа рыла, дара хықәкы хадас ирымоуп аибашьраҿы ибжьаӡыз ауаа рыԥсыбаҩқәа рышьақәыргылара. Этот день особенно важен. Ҳазҿу аус зыԥсыбаҩқәа шьақәыргылам руацәа рҭынхацәа рзы акрызҵазкуа усуп. Ҳара иаҳҭахуп дара ҳрыцхраарц, ргәы иҵхо, измырҭынчуа азҵаарақәа рҭак ҟаҳҵарц. Аус аиҿкаараҿы ҳара иҳацхраауеит Аԥсны хабарда ибжьаӡыз рыԥшааразы иаԥҵоу акомиссиа, аӡбарҭатә медицинатә експертиза, аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа рхеидкыла. Аџьар Ҟаԥшь Жәларбжьаратәи аилакомиссиа Аԥсны ибжьаӡыз рхаҭарақәа рышьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥыргоит 2010 шықәса раахыс. Зынӡа Аџьынџьтәылатә еибашьраан 200-ҩык хабарда ибжьаӡыз ҳәа иԥхьаӡоуп, 99-ҩык рхаҭарақәа шьақәдыргылахьеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.